Aku nak merantau jauh, Dek. Nak ke mano, Kak? Ke Tujuh dulu. Cari duit. Atau jangan pulo lemen ngutang. Mak mano, Kak, aku kok tak berutang. Duit tak naro kamu tinggali. Kamu kok buntu. Jadi aku kok berutang dulu lah. Kagi muda kagi, malah gajian. Sudah, Kak, men bak itu. Tak apo-apo. Hati-hati be kamu tu di sano, eh. Iya. Aku nak pergi lagi nih. Iya. Hai, dah ado laki buntu bak iko. Nak pergi bak iko sedikit tak ninggalkan duit. Hai dah, laki ku iko la seminggu tak balek-balek. Isi dapur iko la kosong galo. Teko pupur iko pake sagu pacak. Hai dah. Halo? Siapo iko? Iyo, aku bini Tommy. Apo? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. When we come to see the teddy bear I need to play with you, don't come play with us, then we will kill you. Siapo di luar? Jangan nak nakuti aku, eh. Siapo di luar? Eh, aku lakimu. Lakiku la mati. Iyo, aku la mati nian. Lah bini salah. Jadi kamu ni ngantu, Kak? Iyo, Dek. Buka lawang tegal. Dah, Kak. Tak usah lagi ke siko, Kak. Aku la ikhlas dengan kamu, pergilah. Iyo, Dek. Jangan bae, Dek. Ado yang aku omongkan. Iyo, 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 Kak. Iyo. Nak ngomong apo kamu tu? Aku nak ngomong kesian dio lo jadi jando. Nak.